Moien alleguerten, haut ass de sechsten August 2020 aus dem Risikogebitt Lëtzebuerg an ech liesen iech haut de Witz vum Dag vir aus mengem Bichelche mat Witzer, 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Witz Nummer 1. Beien a Blumme. Pitti, weess du firwat datt d'Beie ronderëm d'Blumme fléien? freet de Schoulmeeschter. Ma dat ass, fir datt keen d'Blumme soll plécken. Wee. Alors, je traduis, Les abeilles et les fleurs. Toto, est-ce que tu sais pourquoi les abeilles volent autour des fleurs? demande l'instituteur. Eh ben, c'est pour que personne ne puisse les cueillir. So why do bees fly around uh, flowers? So that nobody can pick them. Nice. Dat war et. Kee Videochat haut. Passt op iech op. Exercice.lu, Grammaire.lu. Bis geschwënn. Au revoir.